เปิดทางนี้ มืดมืด ไฟดับก่อนเนี่ย โอเค 3 นาที เนาะ ประมาณตรงมาเนาะ เอาแบบแบบ Yamahaṃ sammāsambuddhaṃ bhagavantaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ buddhaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ svākkhātaṃ bhagavatā dhammaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ dhammaṃ abhipūjayāmi. Yamahaṃ supaṭipannaṃ saṅghaṃ saraṇaṃ gato, iminā sakkārena taṃ saṅghaṃ abhipūjayāmi. Arahaṃ sammāsambuddho bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ buddhassa bhagavato pubbabhāganamakāraṃ karoma se. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Handa mayaṃ buddhābhithutiṃ karoma se. So tathāgato arahaṃ sammāsambuddho vijjācaraṇasampanno sugato lokavidū anuttaro puriyadhammasārathi satthā devamanussānaṃ buddho bhagavā. Yo imaṃ sassamaṇakaṃ sabrahmakaṃ sassamaṇabrāhmaṇiṃ pajaṃ manussānaṃ sayaṃ abhiññā sacchikatvā pavedesi. Yo dhammaṃ desesi ādikalyāṇaṃ majjhekalyāṇaṃ pariyosānakalyāṇaṃ sātthaṃ sabyañjanaṃ kevalaparipuṇṇaṃ parisuddhaṃ brahmacariyaṃ pakāsesi. Tamahaṃ bhagavantaṃ abhipūjayāmi. Tamahaṃ bhagavantaṃ sirasā namāmi. Handa mayaṃ dhammābhithutiṃ karoma se. So svākkhāto bhagavatā dhammo sirasā namāmi. Handa mayaṃ saṅghābhimatiṃ karoma se. So supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ujupaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, ñāyapaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, sāmīcipaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, yadidaṃ cattāri purisayugāni aṭṭha purisapuggalā, esa bhagavato sāvakasaṅgho, āhuneyyo pāhuneyyo dakkhiṇeyyo añjalikaraṇīyo anuttaraṃ puññakkhettaṃ lokassāti. Tamahaṃ abhipūjayāmi, tamahaṃ saṅghaṃ namāmi. Handa mayaṃ ratanattayappaṇāmagāthāyo ceva saṃvegaparikittanapāṭhañca bhaṇāma se. Buddho susuddho karuṇāmahaṇṇavo, yoṇatthasuddhaparañāṇalocano, pāpūpakilesaghātako, vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya ssa satthuno, maggapakkamatabhedabhinnako, lokuttaro yo tathāgatipano, vandāmi buddhaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Dhammo padīpo viya tassa satthuno, pakkamatabhedabhinnako, lokuttaro yo ca tathāgatipano, dhammaṃ ahaṃ ādarena taṃ. Hindu sukhitā bhayātikhetta, yo diṭṭhasanto sugatānubodhako, lolappahīno ariyo sumedhaso, vandāmi ahaṃ ādarena taṃ. Evamekantābhipūjaneyyaṃ vatthuttayaṃ yathābhisaṅkhataṃ, puññaṃ mayā yaṃ mama sabbupaddavā mā hontu ve bhavasiddhiyā. Idha tathāgato loke uppanno arahaṃ sammā dhammo ca desito niyyāniko upasamiko parinibbāniko agāmi sugatappavedito. Mayantaṃ tvā evaṃ janamā jātimpi dukkhā jarāpi dukkhā maraṇampi dukkhaṃ sokaparidevadukkhadomanassupāyāsāpi dukkhā piyehi sampayogo dukkho piyehi vippayogo yampicchaṃ na labhati tampi dukkhaṃ saṅkhittena dānakkhandhā dukkhā seyyathīdaṃ rūpūpadānakkhandho vedanūpadānakkhandho saññūpadānakkhandho saṅkhārūpadānakkhandho viññāṇūpadānakkhandho yesaṃ pariññāya dharamāno so bhagavā bahulaṃ sāvake bhagavato sāvakesu anusāsanī bahulā. Rūpaṃ aniccaṃ, vedanā aniccā, saññā aniccā, saṅkhārā viññāṇaṃ aniccaṃ, rūpaṃ anattā, vedanā anattā, saññā saṅkhārā anattā, viññāṇaṃ anattā, sabbe aniccā, sabbe dhammā anattāti. Te mayaṃ otiṇṇaṃ jātiyā jarāmaraṇena sokehi paridevehi dukkhehi domanassehi upāyāsehi dukkhotiṇṇā appeva nāmimassa kevalassa dukkhakhandhassa paññāyethāti. Ciraparinibbutampi taṃ bhagavantaṃ uddissa arahantaṃ sammāsambuddhaṃ saddhā agārasmā anagāriyaṃ pabbajitā miṃ bhagavatī brahmacariyaṃ cārāma bhikkhūnaṃ sikkhāsādeva samāpannā. Taṃ no brahmacariyaṃ imassa kevalassa dukkhakhandhassa antakiriyāya saṃvattatūti. Handa mayaṃ taṃ khaṇikapaccavekkhaṇapāṭhaṃ bhaṇāma se. Paṭisaṅkhā yoniso paṭisevāmi yāvadeva sītassa paṭighātāya uṇhassa ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ tāya yāvadeva kopinapaṭicchādanatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso piṇḍapātaṃ paṭisevāmi davāya madāya maṇḍanāya vibhūsanāya. Imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā karīyānuggahāya iti purāṇañca vedanaṃ paṭihaṅkhāmi navañca na uppādessāmi yātrā ca me bhavissati anavajjatā ca phāsuvihāro cāti. Iti saṅkhā yoniso senāsanaṃ vāmi yāvadeva sītassa uṇhassa paṭighātāya ḍaṃsamakasavātātapasiriṃsapasamphassānaṃ paṭighātāya yāvadeva utuparissayavinodanaṃ paṭisallānārāmatthaṃ. Paṭisaṅkhā yoniso gilānapaccayabhesajjaparikkhāraṃ paṭisevāmi yāvadeva uppannānaṃ veyyābādhikānaṃ vedanānaṃ paṭighātāya abyāpajjhaparamatāyāti. Bāhuṃ sahassamabhinimmitasāvudhantaṃ grīmekhalaṃ uditaghorasasenamāraṃ dānādidhammavidhinā jito tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Mārātirekamabhiyujjhitasabbarattiṃ ghorampanāḷavakamakkhamathaddhayakkhaṃ khantīsudantavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te Jayamaṅgalāni. Nāḷāgiriṃ gajavaraṃ atimattabhūtaṃ dāvaggicakkamasanīva suddhāmettambusekavidhinā jitavā munindo tantejasā jayamaṅgalāni. Khaggamatihatthasudāruṇantaṃ dhāvantiyojanapathaṅgulimālavantaṃ iddhībhisaṅkhatamano jitavā munindo maṅgalāni. Saccaṃ vusacchottharaṃ iva gabbhinīyā ciñcāya duṭṭhavacanaṃ janakāyamajjhe somavidhinā jitavā munindo tantejasā bhavatu te maṅgalāni. Saccaṃ vihāya matisaccakavādaketuṃ vādābhiropitamanaṃ atimattabhūtaṃ vibudhaṃ mahiddhiṃ puttena therabhujagena damāpayanto iddhūpadesavidhinā munindo tantejasā bhavatu te jayamaṅgalāni. Duggāhadiṭṭhibhujagena sudaṭṭhahatthaṃ brahmaṃ visuddhijutimiddhibakābhidhānaṃ ñāṇāgadena vidhinā vā munindo tantejasā bhavatu te maṅgalāni. Etāpi buddhajayamaṅgalaaṭṭhagāthā yo dinnādine sarate matandī hitvānanekavividhāni cupaddavāni mokkhaṃ sukhaṃ adhigameyya naro sapañño. Mahākāruṇiko nātho sabbapāṇinaṃ pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ etena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayanto bodhiyā mūle nandivaḍḍhano evaṃ tvaṃ vijayo hohi jayassu jayamaṅgale. Pallaṅke sīse paṭhavipokkhare abhiseke sabbabuddhānaṃ pamodati. Sunakkhattaṃ sumaṅgalaṃ supabhātaṃ suhuṭṭhitaṃ sukhaṇo yiṭṭhaṃ brahmacārisu padakkhiṇaṃ kāyakammaṃ vācākammaṃ padakkhiṇaṃ padakkhiṇaṃ manokammaṃ te padakkhiṇā padakkhiṇāni katvāna labhantatthe padakkhiṇe. Mettañca sabbalokasmiṃ mānasambhāvaye aparimāṇaṃ adho ca tiriyañca asambādhaṃ averaṃ asapattaṃ. Tiṭṭhañcaraṃ nisinno vā sayāno vā yāvatassa vigatamiddho etaṃ satiṃ adhiṭṭheyya brahmametaṃ vihāraṃ idhamāhu. Diṭṭhiñca anupagamma sīlavā sampanno kāmesu vineyya gedhaṃ na hi jātu gabbhaseyyaṃ punaretīti. Karaṇīyaṃ mettasuttaṃ. Virūpakkhehi me mettaṃ mettaṃ erāhi me sabbaññubhūtehi me mettaṃ mettaṃ kaṇhakuthammakehi ca. Apādakehi me mettaṃ mettaṃ dipādakehi me catuppadehi me mettaṃ mettaṃ bahuppadehi me. Mā maṃ appādako hiṃsi Ise dipātako mamaṃ catuppado ise mamaṃ ise bahuppado. Sabbe sattā sabbe pāṇā sabbe bhūtā ca kevalā sabbe passantu mā kiñci pāpaṃ mā kamma. Appamāṇo buddho appamāṇo dhammo vantāni sirīsapāni ahi vicchikā satapadī uṇṇānābhī sarabū. Katā me rakkhā katā me parittā paṭikkamantu bhūtāni. Sohaṃ namo bhagavato namo sattannaṃ sammāsambuddhānaṃ. Udetayañcakkhumā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Viharemu divasaṃ ye brāhmaṇā vedagū te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro carati esanā. Apetayañcakkhumā harissavaṇṇo paṭhavippabhāso taṃ taṃ namassāmi harissavaṇṇaṃ paṭhavippabhāsaṃ. Tayajja guttā viharemu rattiṃ ye brāhmaṇā sabbadhamme te me namo te ca maṃ pālayantu. Namatthu buddhānaṃ namatthu bodhiyā namo naṃ namo vimuttiyā. Imaṃ so parittaṃ katvā moro vāsamakappayīti. Atthi imasmiṃ kāye kesā lomā nakhā dantā taco maṃsaṃ nahārū aṭṭhī aṭṭhimiñjā yakanaṃ kilomakaṃ pihakaṃ papphāsaṃ antaṃ udariyaṃ karīsaṃ pittaṃ semhaṃ pubbo lohitaṃ sedo medo siro siṅghāṇikā lasikā muttaṃ matthake te dvattiṃsākāraṃ. Ayaṃ attabhāvo aniccaṃ dukkhaṃ anattā asubhaṃ imaṃ kammaṭṭhānaṃ punabbhavoti aciraṃ kāyo paṭhaviṃ adhisessati chuddho apetaviññāṇo niratthaṃ va kaliṅgaraṃ. Paṭhavīdhātu āpodhātu tejodhātu vāyo khandho vedanākhandho saññākhandho saṅkhārakhandho viññāṇakhandho khandhā ajjhattā bahiddhā saṅkhārā aniccā dukkhā anattā vipariṇāmadhammā ārā uppādavayadhammino uppajjitvā nirujjhanti tesaṃ vūpasamo sukho. Aniccaṃ khayatthenāniccaṃ vata rūpaṃ dukkhaṃ khayatthenāsukhaṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ anattā asārakattena sāraṃ vata nibbānaṃ nāmarūpaṃ aniccaṃ nāmarūpaṃ dukkhaṃ nāmarūpaṃ anattā niccaṃ vata nibbānaṃ sukhaṃ vata nibbānaṃ sāraṃ vata nibbānaṃ nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Sukho buddhānaṃ saddhammadesanā sukhā saṅghassa sāmaggī samaggānaṃ tapo tiyo seṭṭho janetasmiṃ paṭicchāyino vijjācaraṇasampanno devamanusse divā tapati ādicco tapati jhāyī tapati brāhmaṇo atha sabbamahorattaṃ buddho tejasā. Indajātā devajātā brahmajātā, brahmajātā isijātā, siddhijātā munijātā mahāmunijātā, purisajātā mahāpurisajātā, cakkavattijātā mahācakkavattijātā, buddhajātā paccekabuddhajātā, arahantajātā sabbasiddhi dharaṇaṃ jātā sabbalokācariyānaṃ jātā sabbalokādhipatīnaṃ jātā. Etena saccavajjena tuyhaṃ suvatthi hotu, tuyhaṃ svāhāya. Buddhassa namo dhammassa namo saṅghassa, huru huru svāhāya. เดี๋ยวก็วันเดี๋ยวก็ติดต่อสวดไปแล้ว ปวดตัว พอกี่โมง 39 ส่งก่อน เวลา Handa mayaṃ pattidānagāthāyo bhaṇāma se. Devatā santi vihāravāsinī, thūpe ghare bodhighare tahiṃ tā, dhammadānena bhavantu pūjitā, sotthiṃ karontedha vihāramaṇḍale. Therā navakā ca bhikkhavo, sārāmikā dānapatī upāsakā, gāmā ca desā nigamā sappāṇabhūtā, sukhitā bhavantu te. Buddhā yepi ca aṇḍasambhavā, saṃsedajātā athavopapātikā, niyyānikaṃ dhammavaraṃ paṭicca te, sabbepi dukkhassa karontu saṅkhayaṃ. Sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā, saṅgho hotu atthāya ca hitāya ca. Amhe rakkhatu saddhammo, sabbepi dhammacārino, vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino sāsane, sammā dhāraṃ pavecchanto kāle devo pavassatu, vuḍḍhiṃ bhavāya sattānaṃ medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ, niccaṃ rakkhanti puttakaṃ, evaṃ dhammena rājāno, rakkhantu sabbadā. Ārogyamaparamā lābhā, santuṭṭhi paramā dhanaṃ, vissāsaparamā ñāti, nibbānaṃ paramaṃ sukhaṃ. Namo tassa bhagavato arahato sammā. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Pūjanīyaṃ mahācetiyaṃ saddhaṃ buddhasāsane, manoharasamodanaṃ lokamūle taṃ, etampi sirasā sadhu samāhito namāmihaṃ. Iminā rena sukhito homi nibbhayoti. โอ้ นี่มันตึมนี่สำนัก ขอมีความสุขความเจริญ อยู่ร่มเย็นสุขกันทุกท่านทุกองค์ทุกคนด้วยเทอญ ต้องให้ขานี่หนีหมดนะ นี่อุ้มหัวเหลืองแต๊ะ นอนที่ไหนกัน ห้องนั้นเนาะ ห้อง นู่น ตายแล้ว เช็ดกระเตือนไว้หน้าเนาะ ขี้คร้านนั่งรถไป ไปหรือยังพวก มันไปเมื่อเช้านะ ตอนแรกจะมานอนนี่ อาทิตย์เอากองไปข้างหน้านี่ โอ้ ไม่คาดนะว่า อากาศก็เจ็บเลย เจ็บตัว ไปเยี่ยมพระเถระ ที่ไหน อ๋อ พระเถระที่สบายสบาย อำเภอเมืองเรานี่แหละ ว่าจะแวะเข้ามาหาเลย ประมาณ ในเช้าแวะเข้ามาหา 6 โมง เหยียบได้หลังบ่ได้ เป๊กกดไปคืน แม่นี่ก็ 3 ชั่วโมงอะ เข้านั่งชั่วโมงครึ่ง ค่านั่งรถ ก็ม่วนนั่งรถเนี่ยนะ ฮะ มันก็ม่วนนั่งรถเนี่ย กะในการร้านกาแฟนั่งชิวๆ โอ้ ห้ามรีบเร่งอย่าง ครับ อันนี้หน่อย ต้องเก่ง ครับ ดีๆ หน่อย พระประธานในวิหาร อันนี้ก็เต็มแล้ว พอข้าวปลานี่ตอดไว้ไหน ตอดเลยยัง อ๋อ ที่จริงอัน วิหาร วิหารไปเขียนศาลา ศาลา วิหารน้อย วิหารเลย อันที่อยู่ของพระพุทธเจ้าใช่ไหม วิหาร วิหารละ วิหารเลย ไม่ใช่ศาลา วิหารัง ไปเข้าวิหาร นี่ นี่เณรตัวเดียวนะ นี่ตัวเดียวอีกแล้ว โอ้ ไหนน้ำหยาดไหน อ๋อ เข้าเลย เดี๋ยว ขาวกับรถเล็กเนาะ อ๋อ ดื่มในอ่ะ เออ เหมือนไอ้มันอ่ะ ถ้ามันก็ได้อยู่นะ มันมา มันได้อยู่ มันสมประสงค์แล้วมันก็มาแล้ว ใช่ไหม นี่ พับไปได้แล้วนะ อันนี้เนอะ เอ๊ะ เอ๊ะ กึ่มงึ่มแบบ ก้มหน้า วรพลอะไรเงี้ย เมื่อคืนอะ ย่างแดง อ๋อ นี่ อีนะ ให้สัก 10 20 ปี จะจั่งไรบ่ฮู้ ไป เปลี่ยนไป กฎระเบียบมาแหมเขา นี่สะอาดกับหมู่เนี่ย จ้างเขาเหรอ อันนั้นไม่ไผไม่ยากฮะ เอาเสียงตัง เป็นกระเตียนกับกุ้งก็จ้าง ข้าววันไหนตานเนี่ยวัน โอ้ ตานนั่นเลย เฮ้ย เนี่ยนั่นมาเป็นแก้ว ประกาศผลได้อยู่ มันกระจาย เอ๊ะ 6 โมงมันยังมา นี่ 5 นาที ฝนทำท่าจะยังไม่จบดี ขอสาธุชน Iminā puññakammena ขอบุญกุศลทั้งหลาย ที่ข้าพเจ้าบำเพ็ญมาเป็นทาน ศีล ภาวนา ศีล สมาธิ ปัญญา บุญกิริยาวัตถุ 3 บุญกิริยาวัตถุ 10 บุญเนกขัมมะบารมี บารมี 30 ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติมาทั้งหลายทั้งปวง บุญศาสนาประเทศชาตินี้ และชาติก่อนๆ อย่างยิ่ง แม้นเคยได้ทำ ได้ปฏิบัติธรรมมา ได้ไปบัญชาสมบท ขอมาประมวลรวมกันเป็นตบะเป็นเดชะประวัติยิ่งขึ้นไป ปัสสาวะอาสวะกิเลสทั้งหลายทั้งหมดไป แต่ให้สมุทรส่งเสริมไปถึงพ่อเกิดแม่เกิดที่ส่งข้าพเจ้ามาเกิด ทั้งครูครูบาอาจารย์ และส่งเสริมนั้น บุพการี เอาตามคำสอนพระพุทธคำสอนพระเจ้าในองค์มงคลพระพุทธศาสนาต้องรับไปแล้วนะ สวดที่นี่ ในที่สมุทรส่งเสริมไปหายัง เทวดา นิมมานรตีเทวดา ปรนิมมิตวสันติเทวดา พระพรหมทุกชั้น อรูปพรหมทุกชั้น ขอมีส่วนในบุญของข้าพเจ้าด้วยเถิด กุมารไข่ หลวงปู่ทวด หลวงปู่ทวด ดู หลวงปู่ทอง หลวงปู่บุญ หลวงปู่เสง หลวงปู่ ขอให้มีส่วนได้สุขภาพด้วยเถิด เทวดารักษาพุทธรูปทั่ววัดโลกเลย เทวดารักษาพระประธานโลกเลย ขอให้รับส่งส่วนผู้ที่สัตว์ดวงวิญญาณทั้งหลาย เปตาวิสัยสายโรสาสุรกายทั้งหลาย มารับส่งส่วนด้วยเถิด ที่สมุทรสงฆ์ทุกท่านทุกตนองค์ ที่สมุทรสงฆ์ ที่สมุทรสงฆ์ไปหาผู้สร้างโลกรี ยมราหาราชเจ้า จิรุราชเจ้า เป็นนางเมืองแก้ว เมืองทิพย์เกล้า นางจิรภาพ หาเทวี นางสุธิราชเทวี เจ้าโทธรรมราชา ได้เจ้านารักษ์ และสมุทรสงฆ์ด้วยเถิด เจ้านามาตาเราบริหารหาตุเจ้าวันเนรทั้งหลาย ตลอดพระสงฆ์ทั้งหลายที่สร้างวัด พระที่สมุทรสงฆ์ทุกท่านทุกตนองค์ และที่สมุทรสงฆ์นะฮะยัง สาธุชนทั้งหลายทุกตน บุญกุศลได้พ่ายแผ่ไปทุกท่านทุกตนองค์แล้ว ขอติดหาร่ำรวยรวยโชคดีจงมีหน้าที่การงานที่ดี ขอถวายเป็นราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 9 ขอองค์ท่านเสด็จสู่อาคารไหนสูงๆ ยิ่งไป ถวายราชสมรสเกล้ารัชกาลที่ 10 พระราชินีพันปีหลวง พระเชษฐาภคินี พระบรมวงศาวงศ์ทุกๆ พระองค์ ขอทรงพระเจริญเป็นร่มโพธิ์ร่มไทรตกนครตราบนานเท่านาน ถวายเป็นพระราชสมเด็จเจ้าฟ้าหญิงพระเจ้ากิติยภาพระองค์พา ขอทรงหายพระประชวร ขอเป็นบุญเป็นกุศลถึงสมเด็จพระสังฆราช มหาเถรสมาคมทุกรูป พระสังฆาธิการทุกระดับชั้น ภิกษุสงฆ์เณรทั่วราชอาณาจักร มีแต่ความสุขความเจริญ แต่ที่สมุทรสงฆ์หาทุกท่านทุกตนองค์แล้วให้ถึงจุดหมาย นายกรัฐมนตรี คณะรัฐมนตรี ผู้บริหารประเทศ ทหาร ตำรวจ ตชด แพทย์ หมอ พยาบาล ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย และทหารที่อยู่ชายแดนทุกท่านทุกคน ทหารที่สู้รบ ข าวเขมร ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัย ประชาชนคนไทยให้แคล้วคลาดปลอดภัย ขอสันติภาพจงเกิดแก่ทั่วโลกนี้ บุญกุศลให้แผ่มาหา คณะองคมนตรี คณะองคมนตรี คณะ สส คณะ สว ท่านผู้ว่า ท่าน สส ท่าน สว ข้าราชบริพาร พระบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัว องคมนตรี คณะองคมนตรี ท่านผู้มีบุญคุณต่อประเทศชาติ ข้าราชการทุกฝ่าย จิตอาสาทุกท่าน ขอมีแต่ความสุขความเจริญ ขอสรรพสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้อยู่ด้วยสันติ ความสุขความเจริญ มีความสุขความเจริญ และมนุษย์ทั้งหลายมีความสุขความเจริญ จะได้มีการเร่งร้าย จงมีความสุขความเจริญ ร่มเย็นเป็นสุข อย่าได้ก่อภัยสงคราม ให้สันติภาพเป็นสุขเกิดขึ้น ขอข้าพเจ้ามีแต่ความสุขเจริญ มีเงินทองร่มเย็นเป็น āyu vaṇṇo sukhaṃ balaṃ สาธุ สาธุ